Bonzour pour ki fek zwenn nou la bomaten, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon, nou zwenn Dokter Dominique Tirant, kot Rapid Response Team, e osi Dokter Robert Michel, ki Deputy Head of Operation e osi Principal Medical Officer dan Departman Lasante. Ozordi bomaten, nou pou tous en pti pe enn de size, nou pou koz lo physical, oubyen parey nou dir social distancing, son bann risk ki annan, medium risk, high risk, e osi son bann low risk. Nou pou kouver en pti pe sistenm triyaz, nou pou kouver en pti pe bann lapwentman kot Yellow Roof, enn de keksoz ki nou pou aborde la bomaten ek son bann lenportans. Alors, ou ki dan lakour la bomaten, si ou annan okenn pti sizesyon, kestyon ki ou annan, le de dokter ki'n zwenn mwan la bomaten, zot ava reponn. De dokter byen smart bomaten dan zot mask la. Bonzour zot toulede. Bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot sava? Byen, mersi, ou menm? Mon pa mal, parey nou dir, mon anform pour en Mardi bomaten. E parey nou dir ozordi, zot zwenn pour nou tous en pti pe bann dernyen devlopman ki pe arive dan nou pei an se ki konsern sitiasyon COVID-19, bann nouvo devlopman. E annou konmanse premye avek ou menm, Dokter Michel, ki ou annan pour dir nou? Well, ozordi, konmsi sa ki nou le fer dimoun byen konpran, se nou konmans avek bann basic de COVID-19. La i fer nou pe al lo 5 mwan ki nou pe viv ek COVID-19. E bann basic konmsi fodre reganny pas lo la, akoz annan ler mon krwar dimoun i bliye, OK? Parey hand washing. Mon panse la hand washing i devret en keksoz ki tou dimoun in fini sezi. In vin labitid. In vin en labitid ek sanitizing. Sa ti bann premye keksoz ki konmsi en dimoun si pe pans lo COVID-19, in bezwen kapab by now annan sa konesans lo sa de keksoz. Konpran mwan? Apre, parey ou'n dir ou, ou le koz lo social distancing, mon panse pour dir ti annan en moman, social distancing ti for. Me dernyerman, dimoun i konmans, konmsi ou a krwar, inyore sa posibilite social distancing. E kekfwa, sa i sa moman pour se dir dimoun, ler nou pe al reouver nou pei pour lemonn an antye rekonmans antre, sa i enn bann pli gran eleman ki for pour nou deal avek. Kwa ki fer dimoun bliy sa social distancing, zot krwar? Dominique? Well, i vin parey en labitid, ou konnen, ou konmans en keksoz, and pli ou ale, pli ou oubliy li, ou pran li pour granted, mon kapab dir. And kekfwa nou pa ankor ganny tape sitan for avek COVID, ki nou still, nou pe mazinen, ah, i pa pou vini, i pa pou, you know, nou still dan sa mindset. Selman, parey Dokter Michel pe dir, it has to be something ki nou ranforsi, nou toultan kit li la pour the eventuality ki arive. E zisteman. Prezan, konmsi ler dimoun i dir social distancing li, i pe panse pour dir, ou ki pou, sa dimoun fodre i konmanse parey ou menm ou, ou pe debout, ou remarke sa dimoun ou pa pe fer, ou deplase ou. De fason zanti, ou deplase ou bor li, i vin ankor bor ou, ale pe pli lwen. Kekfwa, prezan, pou sezi, ou a dir, akoz sa madanm sa pa'n vin bor li, i taye. Konpran? I devret pe kapab klik ou la pour dir ou pe fer social distancing. Pour dir social distancing. Si ou pe get byen bann demarcated areas dan bann magazen. Konmsi kanmenm bann magazen met sa pti laliny, en boug i deside pas devan ou, pou al... Parey dan laliny labank. Wi, zot le pas devan ou, pou al aste sigaret. Konmsi li i ankor annan lo sa manni, pa konnen pour dir la nou new normal, i pou koumsa, i pou protez ou, pour ou pa ganny sa. So social distancing, li ti fer nou successful li. Ou apel tou dimoun al se zot. Reste se zot, pa sorti. Sa ki la, menm zafer menm. Sa i lot fason social distancing, ou al se ou, pa mix ek personn. Understood? So i ti marse, nou ti ganny 111 ka. E zisteman, yer osi ti lazournen pour dimoun, ti lazournen pour, mon kapab dir, obligatwar pour tou dimoun met mask, si ti ganny dedye, menm si ou dan ou lofis, dan bis la i obligatwar, menm si ou dan ou lofis kot ou pe ale, dan gran, kot i annan bann gran group, ou sipoze pe kapab met ou mask, e apre i devret follow up, vin en labitid. Ki mannyer zot in vwar sa lazournen pase yer? Well, i ti, pour mwan vreman, in pas ase, OK, natirelman, i en keksoz ki nouvo, i en pe difisil, like, konmanse. Selman, this is why we are here this morning also, pour koz about it, pour raise more awareness about the topic. And hopefully, as we go, dimoun i pli pran sa konman en labitid. I vin parey, kekfwa ozordi ou zwenn en dimoun dan semen, ou zanmi. ou nepli shaken, ou nepli anbarase, ou zis, ou dokter i donn en pti fist bump, ou tap ou koud. It's something normal now. This is what we hope social distancing, wearing your mask becomes the new normal. Me selman, letan ou pe gete, i annan ankor en pe dimoun, annou pran lo bis, pran legzanp ki ankor depi Lendi i obligatwar, nou, en pe letan la, me selman i annan dimoun konman i sorti lo bis, otomatikman, mon pa konnen si i labitid, otomatikman ou war zot nek zot pe tire, oswa dan bis menm in fini konmans desann lo anba montan, oswa ou konmans war labous deor, e zot in fini tire sa mask. Konmsi sa mask i la zis pour zot pas lo bis, e si zot pa dan lari bazar, si zot pa dan laboutik, ou pa pe war zot dan sa mask. Sa mask i la zis pour zot pas dan bis. Well, sa mask konmsi, si ou rapel byen, avan nou ti dir dimoun pa mete mask. Zot rapel sa? Ou rapel sa konversasyon, mon krwar nou ti fer la menm la. Pankor ler pour met mask, akoz mask i base lo community transmission. Me ler prezan ou pa kapab provide social distancing, la ki li vin en konponan espesyal. Pa sa mask disposable, pa dimoun mete mwan. Dimoun fodre konmsi i sorti lo disposable. Akoz disposable i vin ek en kou ki pa kapab ganny aborde par dimoun. Not sustainable. I pa sustainable pour fer. I pa sustainable pour pei. Sanmenm ki ozordi, nou annan bann sample of possibility of bann mask annan. So, la devan nou, nou annan en bon pe. Mon pa konnen si kamera pou ganny mwan. La mon annan sa bann ki pour bann dimoun larme kapab servi. Konmsi match ek zot. Bann militer, sa. Militer kapab servi ek zot soz, zot uniform, tonm byen. I pou match ek zot uniform. Wi. Elastik la. Son elastik pour mete. OK. E zisteman, ou ki dan lakour, le de dokter in anmenn de trwa bann legzanp bann mask. Sa bann pli high quality ankor, akoz ki zot in anmennen pour montre nou lafason bann ki koud la, ki nou pe koz lo la, dan diferan fason zot kapab koud, bann quality e bann osi ki zot kapab met layer ladan, Dokter Michel. Wi, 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 wi. La parey sa enn la. Sa enn la in follow CDC. Ki ou pe dir CDC, son guidelines konmsi. Wi, in follow son guidelines, in fer li son de, apre dan milye, ou met ou en pti filter. OK? Dan son milye. Dan son milye. OK? Ou kapab pran konman en filter, en bout toilet paper, en keksoz koumsa ki pou zis fer sa. Apre i fasil konmsi ou tire, ou met laba. Li osi i pe follow sa standar. Son grander, i lo standar ki pour sa, ek son elastik. So, bann mask, sa ki la, si sanmenm sa dimoun, i devret, dan sa moman, pe fer debrouy. I pe fer debrouy pour li pa ganny parey enn pa ganny ek mwan la. Sa en disposable pour lasante. I pa devret pe fer debrouy pour li ganny enn sa. I pe devret fer debrouy pour li ganny en reusable. Wi. Akoz en reusable, i kapab servi, e pa enn, de trwa, fer krwar. Bezwen de trwa selman. Wi, akoz fer krwar ou pe desann anvil, parey ou'n dir. In antre dan bis, apre in sorti, tire. I tir sa enn ki sipoze soil, met dan keksoz apar dan son en plastik, pti plastik, zip, bann zip bag la. Zip bag. Met ladan, akoz sa enn in sipoze kontaminen, apre i bouze, i pran sa dezyenm, sa office. Antre dan office avek son, OK? La apre in fini office tanto, met ankor. Apre i pran son enn back home. Savedir la ou pe gete basically en dimoun, bann cloth mask, apepre trwa. Apepre trwa par zour. Wi. Konmsi pour li kapab kit sa sanitizing, konmsi sa figir prop la. Prezan sak fwa in tir sa mask, ki sipoze fer? En pti sanitizing. Hand hygiene. Hand hygiene, ou konpran? Lave pli bon. Mon tann ou nonm lofis, eski parey bann dan lofis, laplipar nou bann lofis i aircon. I annan aircon, i napa ase ventilasyon. Eski zot pe dir la, a sa moman, sa pwen kot nou'n arive la dan nou pei, i neseser pour nou met en mask dan lofis? Si napa. Wi. Si napa distans. Si napa distans, it's in enclosed space, i annan dimoun ki pou oubyen travay bann lofis. I depan ki lofis. Si bann lofis ki ou bor kanmarad, yes, definitely, ou bezwen met en mask dan sa sitiasyon. Ou kapab, sorry, Carol, dernyen pti pwen. Ou kapab mazin li parey, ou konnen, ou annan en loto, sa mask li vin parey sa seat belt, sa social distancing vin parey sa airbag. Konmsi it all complements each other pour fer, pour the bigger picture. Pour li tonm li, e ki nou pe esey met devan. I pa en keksoz, konmsi. I pa one element. Yes. I sa konbinasyon tou sa eleman ki anmenn sa proteksyon pour sa dimoun. I annan dimoun i bliye sa zot. Pour dir sa pti detay ki fer ladiferans. Parey ou dir, sanitize ou lanmen, en detay sa. I fer ladiferans pour ou. Sa mazinen pour dir, i fer en ta diferans, lenportans letan nou pe dir hand hygiene. Yeah. E nou'n koz lo social distancing, zisteman, nou, physical distancing, pour nou met dimoun klerman, konmsi nou fer li kler la bomaten, i annan son low risk, son medium risk avek son high risk. Annou zis al lo la vitman, low, medium risk, akoz nou pe dir low, medium, kwa ki low, annou donn en legzanp low, medium, high risk. So, parey bann aktivite ki ou kapab fer, for example, ki low, ou kapab klasifye de aktivite. For example, annou dir nou pe koz lo playing tennis, for example, i ganny konsidere konman en low risk. Savedir your chance of getting infected is low. Si ou annan, par egzanp, ou dan en crowded space, ou dan en bis, en keksoz koumsa, it might be higher risk. Me si mon pou al dan en magazen, dizon mon pou al hypermarket, mon dan shopping mall, mon pou al fer mon shopping. Wi. In fact, it's considered as moderate to higher risk. And sanmenm sa ki nou pe koz lo mask and hygiene is so that ou pa pou kapab al dan laboutik. Ou bezwen al fer ou shopping, natirelman, but to decrease, to minimize ou sans of contracting sa lenfeksyon, ou servi ou mask, ou hand hygiene, ou keep ou physical distance. Me zisteman, letan nou pe koze, Dokter Tirant pe koz ek nou, lo ou lekran dan lakour, i annan sa graf ki Dokter in anmennen pour partaz avek nou la bomaten, parey ou pe vwar, nou pe koz lo bann moderate, high avek low risk ki Dokter pe eksplike la bomaten. Petet keksoz ou azoute lo sa graf, Dokter? Well, sa graf konmsi i en tool pour ou sa, pour evalye bann pozisyon. La fer krwar i dir koumsa, i annan en lanterman. Konmsi kote high risk i ete dan lanterman, en maryaz, ou pe al legliz. Ou konpran mwan? Yes, i donn ou en lide ki mannyer ou ete ek sa keksoz ki pe arive. Akoz si ou pe get byen, ler nou ti larg bann diferan staz, non? OK, ouver magazen, les tel dimoun ale, ouver lekol, ti fer li par kategori, pa ti fer leve bomaten, tou keksoz back, non, non, non. Ti fer bout par bout. E bann dernyen ouver, se ti bann bar, bann kazino. Se akoz konmsi ler ou pe mazinen, nou de nou'n zwenn kot en bar, social distancing, akoz nou pe met lalkol dan labous, napa letan pour met mask. Mask, i pa pe fonksyonnen la. Akoz kekfwa en pti konversasyon damitye, ou konpran mwan? En boufe. En boufe, prezan apre i follow avek en manze, sa boug i ale prezan al tir manze, ek menm kwiyer, met lo latab. Sa vedir high risk. La ou pe war, sa evalyasyon i donn ou sa konman high risk. I pou sorti. Sa konmsi mon war en graf ki devret mete, sa poster i devret come out, pour dimoun konpran, pour dir, sa ki la la. I ed ou pour konnen, ler ou pe al ganny, mon ganny en lenvitasyon laniverser, ki mannyer i kategorize. Mon al gete konman, kote mon tonbe la, konmsi. La pour mwan konnen ki mon devret fer pour mwan pa enfekte mon lekor, akoz sa posibilite i la. Sanmenm ki nou'n fer sorti sa papye, mon'n fer li gannyen pour nou koz lo la. E kekfwa nou a fer de trwa poster pour nou met dan diferan landrwa pour dimoun war. Ou menm ou kekfwa ou kapab ed nou tanzantan pour fer pase, pour fer pase tanzantan. Pour fer pase, ki sa ve dir, e parey landrwa parey lo stand bis, zot kapab mete. Wi. E lo sa bann zafer risk, i fer mon vin lo bann zafer parey konmela. Ler dimoun ou pe koz ou lopital, non? I en topik ki ou dir sa dimoun in vin, pe vin lopital konmela. Ki mannyer i devret vin lopital? I devret vin dan en mask. I vin dan en mask pour son fanmir. Konbyen dimoun i devret vini? I devret vin en dimoun. Par pasyan. Wi, ki li pe reprezant sa lafanmir, apre kekfwa ou ale ou dir koumsa, Dominic in improve. Konpran mwan? Me i pa ankor tonbe dan konprenezon pour dir, ou pa pou kapab vin nou tou. The whole family. Yes. E zot still le vin zot tou. Me zot konpran, san mask, zot dir sa, dokter? Non, zot pa konpran. Zot krwar konmsi ou pe anbaras zot. Konmsi ou pa pe war sa portre pour dir, ou le protez sa dimoun ki lo sa lili, plis ankor konmsi ou vin ek COVID, ou donn li. I deza malad li. Ou anmenn en pti pe COVID sorti dan bis, ou donn li. I a ed li recover, i a ed li perdi son lavi. Ou konpran mwan? La parey visiting hours. Ale, Dominic. Yes. Se en pwen pour mansyonnen. Parey sa graf ki nou'n mete. En ler i pas sa sitiasyon ki dimoun pa konnen ou pa sou dernyen parti. Akoz depi avan nou toultan mansyonnen. Depi dan premye, premye, ou pa ale parti, ou pa fer gathering. Sa ti en keksoz ki ti toultan an plas li. I ariv en sitiasyon ki ler dimoun i pran li pour granted, akoz kekfwa ou dan en landrwa, ou pa pe war en dimoun ki pe ganny sentonm, ki pe cough, prezan ou dir, "E, i pa kapab, personn napa COVID la anndan, i ok, nou tou nou la." Ki mannyer ou pou konnen? The point being, nou toultan nou koz lo incubation period. Sa pwen ki ou ganny sa viris, i antre, e at sa pwen ki ou ganny sa sentonm. E nou mansyonn li 14 zour. Now, i annan en lot keksoz ki apel latent period. Savedir sa time ki ou pe ganny sa enfeksyon, ek sa time ki ou vin, ki ou kapab konmans enfekte dimoun. Selman ou pa pe montre sentonm ou. Savedir ou kapab pe asiz dan bis. This is why ou bezwen pe met ou mask. I pa neseserman dir ou pe asiz dan bis, i pe cough, ki pe enfekte ou li. And it's very important this, because ou nou bezwen konpran ki i annan sa letan ki ou pa pe montre sentonm, selman you become infectious. So it's something that should... Mon krwar sa pti bout la ki dimoun pa pe ganny li byen, konmsi pa akoz ou napa okenn sentonm, ou pa pe touse, ou pa pe sa, ki i pa vedir konmsi ou kapab en carrier or enfektye, parey nou dir. Si ou pe get byen, kwa ki ti nou strength nou, ler nou ti konmans COVID, i annan keksoz ki nou ti fer kot sa klinik. Se ti fer sa triyaz. Ou rapel konmsi sa moman la, kot nou menm ti annan progranm lo triyaz, akoz nou fer triyaz. Se pour sanmenm sa rezonnman, ou pe sey rode la, dan tou sa dimoun ki pe vin kot nou klinik, lekel sa enn konmsi ki most likely pour afekte larestan. Ler nou ki dir koumsa, wi, msye Tirant pe touse, met li akote. I pa vedir in ganny COVID li, en. Kapab zis en pti latou labitid, konpran mwan? Me selman, konmanse, donn li en mask, met li akote. Apre nou a get li. Apre nou a get li. Akoz li mon bezwen donn en latansyon ase spesyal. Ou konpran mwan? So, ankor ki mon'n fer ek li la, mon'n social distance li mwan. Mon'n tir li dan ta, mon'n met li laba, i tonm dan en lot kategori. Sanmenm sa ti nou strength sa. Sanmenm sa ki ti fer nou pa ganny COVID dan sa pei a. E i montre pour dir lenportans, ki lenportans en triyaz. La, i la. I montre. I montre konmsi la si en dimoun pa pe ganny konpran pour dir ou bezwen pas dan triyaz, menm dan ou travay. Savedir fer krwar la, ou pe vin travay bomaten, i fodre ki SBC i vini, i pran tanperatir tou dimoun ki pe antre dan sa landrwa, tou le bomaten, apre i log. Alright? Tel non. Tel non. I pa konmsi mwan ki pou vini, debout la bor laport, pe. Akoz ou war mwan fer ou. Ou fini war mwan, mon'n fer kot casualty. Mon'n fer kot sa. Mon'n fer kot English River Clinic. Ou trouve ou. Mon'n set up mwan. Ou ti pe get mwan ou. La i nepli letan pour ou get mwan. La i ler pour ou kopi mwan ou. You're on the move prezan la. Wi, kopi mwan ou. Ou dir, be, nou pe fer soz kot travay, nou pe check dimoun. Ou dir, non, nou pa pe checke. Pa dan sa moman, dan sa moman konmsi nou devret vin en, nou pe checke la. Wi, prezan i annan en dimoun ki devret konmsi dan sa lorganizasyon ki li son rol in vin sa li. Konmsi sa rol kekfwa li menm li ki ti receptionist. I sorti lo rol receptionist. I vin lo rol mwan ki dir ki mannyer landrwa pe marse. Eskiz mwan, met ou mask, la, i la. Met ou mask, silvouple, en. Ou pa pe konforme avek bann laranzman. Ou konpran mwan, sa dimoun li sa focal person ki annan en pe health and safety konesans, i fer sa pour sa lorganizasyon. Akoz ou kapab mazinen, parey nou'n dir, li, i asintomatik, i pa'n ganny screen bomaten, i tonm dan sa ofis, nou'n oubliye met mask, dan en semenn, tou dimoun i ganny anmase, anmenn karantenn, akoz ou en suspected case. Ou'n war leleman? Annou pran en pe text, dokter, annou konmans avek sa enn i dir, bonzour Carol ek bann dokter, Seselwa zot konn tre byen ki mannyer nou pou protez nou lekor, me selman zot pa anvi, i zis mantalite Seselwa, zot le war poukwa, mon a pran ankor enn, i dir, bonzour Carol, bonzour bann dokter, demann dokter, akoz pa fer li mandatwar pour pasyan met mask dan tou fasilite lasante, enkli bann klinik. Ki zot panse lo sa de? Bon laranzman. Si ou rapel taler mon pe koz ek ou lo mask. Ler mask in vini, en, ler ou war dimoun, zot tou zot annan zot parman reusable mask. Tou sa ki ou pe dir, it can be easily burned. Dimoun selman ti'n asosye mask avek sa enn ki parey konman li. Konmsi ler dimoun ti pe asosye donn zot mask, zot tou ti panse konmsi nou pran sa ki mon pe servi la, sa disposable, sa surgical. Konmsi mon ti pou met en bwat partou pour zot servi. Pour servi. I pa posib. Akoz si ti vin koumsa, finalman Dominique dan RRT, i ti pou, li vini bomaten, i ti pou napa okenn mask pour li mete, pour al fer, li pa deal ek bann pozitiv li. I pou napa pour protez li. Akoz sa bann mask i limite. Lemonn antye pe rod menm prodwi. Son pti pri 5 sou, i vin 10 roupi. Pa mars o bor semen, sa 10 roupi la. Se menm sa, ler dimoun in ganny zot reusable mask, sa ki zot in dir, i konpletman normal ki zot pou fer. Ou konpran mwan? De moman konmsi ou antre dan en klinik, ou met ou mask, dimoun ki vin dan bis, ou met ou, apre ou first one, ou debarke, ou met ou lot mask, ou antre dan klinik, apre ou konpran mwan? Wi, ou ale koumsa. Konmsi i a vin en fason fer. Routin, en routin. Pa mwan konmsi pou dir ou mask. Mon pa pou dir, in ler pour mwan aret dir ou, in ler pour dir mwan, kontrer dokter, mon pe remind ou, mon pa war ou dan mask la. Mon ti a kontan konmsi en dimoun dir, mon pa war ou mwan. Ou pe fer. Ou pa pe donn mwan legzanp. La i fer nou pli for, a. Parey sa premye pwen ki ou'n dir ki Seselwa i konnen si ou met mask. Ou konnen, Carol, ler en keksoz i nouvo e i kapab en pe difisil, dimoun pa toultan konnen. So this is why i enportan nou edike, nou toultan pe donn constant training, this is what nou pe fer. Anyway, i normal pour annan fot along the way. E this is, ler ou pe fer en fot, i montre ki ou pe pran en desizyon, ou pe sanz en keksoz ki ti mal. And this is what we need to do. I believe ki after some time, our people will come comply, zot ava konpran akoz kekfwa la en pe nouvo, zot en pe pa toultan konpran, it's still new, it's still fresh. Me selman lamazorite nou, isi Sesel, nou, mon vwar li, nou pe adapte, nou pe adapte, nou pe fer li byen. Toultan i annan selman en pti minorite, toultan, ki zot menm, zot ki pou lager, ki pou isi, ki pou laba, me selman nou, lamazorite nou, nou pe adopte sa zafer mask. Sirtou bann, parey mon ti pe koz pour li boner, an se ki konsern sa bann cloth mask, ou war sa bann in enprovize, ki'n met son pti labous, sa ki'n fer son pti design. Tou kalite pour zot santi zot konfortab, mon mazinen, ler zot pas dan transpor, dan crowded place. Wi, ler sa, ler i annan varyete. Konmsi i gou, konmsi i fer li vin pli enteresan, non? Kekfwa ou annan ou choices pour sa. E mon panse pour dir sa dimoun osi ki pe swiv nou. Si ou napa en pti biznis, non? Ou napa nanryen, ou lo graba parey nou dir. Ou pas anba kot malbar, ou ganny en bout latwal. Taler ou pa pe mal debrouye ou. Akoz si ou pe get byen sa bann mask, bann pri i varye. I annan from 10 roupi, 25, 50 roupi, tou depan dan ki lorganizasyon ou pe aste. Sa i vedir i vin en nouvo biznis ki kapab pop up akoz ou pou bezwen reaste ankor, reaste. Ou pa kapab aste zis trwa mask. Non, pou bezwen sa. E en moman donnen, letan ou fatige lavi osi, pou konmans lave, konmans degrade, ou pou bezwen aste ankor, a. So, sa i en loportinite osi pour bann dimoun ki konn koud, pour li pran sa konman en pti biznis. En pti biznis, wi. E si zot konmsi ganny difikilte pour ganny dimansyon. Of course, Minister Lasante i kapab konmsi supply ou sa bann dimansyon. E sa bann dimansyon, i lo YouTube, i lo internet, i annan sa bann. Zot pe ganny li byen, lafason ki Departman Lasante in dir, gidans ki donnen, zot in ganny li byen. Zot ganny li byen, i montre ou pour dir dimoun i konnen. Something else ou ti mansyonnen taler, Carol, how Dokter Michel ti mansyonnen, si en dimoun pa pe fer physical distancing oubyen sorti o bor. I enportan ki nou ed kanmarad dan sitiasyon. Ou konpran? Parey, en senp legzanp, mwan dan clinical, si Dokter Michel i en gynecologist, si i vini, i war mon pe fer keksoz ki mal, i dir mwan, fer sa, sa i fer koumsa. Mon pou bezwen dir, yes, yes sir, this is how I do it. Ou konpran? So, i enportan ki ler nou ed kanmarad, nou pa pe pran li, ou met ou mask, mon pe ofans ou, ou dir ou met en mask. Oubyen, it's for your own safety, for my safety, for the safety of the population together. Nou pran ankor de pti text, dir bonzour bann dokter, bonzour Carol, Dokter Michel, dan menm fason ki dimoun pa konpran ki ler vin lopital kot malad pou donn li COVID, menm fason ouver airport nou pou ganny COVID dan sa menm fason. Dokter kit sa enn an tet. Mon a pran ankor enn, bonzour Carol, bonzour de dokter. Mon annan de trwa pti pwen konsernan, mon trouve ki Seselwa pa pe pran sa sitiasyon serye, akoz yer mon ti anvil pour en peryod letan, ou pa trouve sa social distancing pe ganny pratike, mask pa pe ganny mete lo sa nivo ki ti devret. Mon ti al dan labank, zis mon Mwan mon ti dan mon mask, ni en travayer labank, ni sekirite devan laport pa ti dan mask. Mwan konman en dimoun, mon pe pran sa serye. Mersi. Dokter Michel, i annan ki'n adres direkteman lo ou. Well, si ou dir sa madanm, sa menm ki nou pe rekoz lo la toulezour, sa zafer social distancing. La mask pe vin, ti konmanse yer, mon panse ozordi, kekfwa sa, dir li si i vizite ozordi, sa madanm labank, kekfwa in sezi son parol, i pou dan son mask. Ler sa madanm in fer son premye kestyon lo zafer si nou al war fanmir apre airport, i de keksoz diferan. Vizit en dimoun kot lopital e ouver airport, ou pa pe koz lo menm topik la. Ouver airport, i annan en lenplikasyon pli o ki ganny fer lo en lot nivo par bann dimoun ki ansarz pei pour konnen ki mannyer nou pou fer. Me i pa'n vedir zis konmsi ouver airport. Sa ouver airport i vin avek en kantite lot keksoz. Ta bagaz. En ta bagaz, preparasyon sa bann staff kot airport, preparasyon bann dimoun. La konmsi airport la, i annan son testing station airport. Airport pou en landrwa ki pa ti egziste lontan. Sa vedir nou bezwen remodel airport. Anmenn sa, fer sa triyaz lo sa dimoun ki pe debarke. Fer sir zot pa mank personn osi. Egzakteman. Vin avek son test PCR pour montre. Apre pou ganny fer ankor la. Ou pe konpran mwan? So, at the end of the day, mon krwar, kot airport pou bokou pli safe ki sa boug ki li in fer. In antre dan bis san mask, in debarke, in vin kot soz, i pa ankor lav son lanmen, in ariv kot son frer ki anler lo en lili. Apre dimoun vin war ou. Moun vin anbaras ou. Konpran? Sanmenm ki fodre ou konpran pour dir, sak fwa nou fer lentervansyon, se pour minimize the risk. Tou lentervansyon la, se pour fer sorti high, vin low. Ou pe konpran mwan? Ou pou napa en parfe ou. Konmsi the perfect scenario. Perfect scenario, se li reste kot li, mwan mon reste kot mwan, reste kot li, televizyon nou'n fermen, tou dimoun, tou dimoun i dan lakour. Ou apel sa stay home la. Yes. That would be the perfect scenario. No mixing la. La ou vin better la, confinement. La ou vin better la. Me i pa posib. Country needs to work. Ou bezwen kick in, bouze. En lopital, for example. I parey, mon pe al vizit mon tonton lopital, i annan en ta nou pe al vizit mon tonton lopital, for example. Mon bezwen osi mazinen ki i annan lezot dimoun la, ki annan lezot maladi, ki si zot, zot ganny COVID, i posib ki zot mor ek sa maladi. So, zot dan lopital deza. So, i enportan ki nou pe mazin sa, ki nou pe kit sa in mind, ou konpran? Akoz ou pa ti pou kontan, ou vin lopital, ou'n vini en dimoun, mon vini ek tou mon zanmi pour vin vizit en dimoun, e ou war enn pe kof ladan. So, it becomes, there has to be rules and regulations en place, especially now in this time of the pandemic. And it should be followed. En call, Dokter Michel. E lo menm pwen non, lo menm pwen prezan, bann lanmor kot mortuary. I osi in vin en keksoz vreman konplike. Ou kapab demann Dokter Tirant, kantite entervansyon nou'n esey fer. Konmsi dimoun in anmenn lanmor dan letan COVID lo en lot dimansyon. En lanmor i en lanmor li, en lanmor i en grief pour en fanmir. Si ou vin mortuary, i pa vedir pour dir ou grief i vin pli for. The grief is about the loss of a person. Konmsi dan ler ou pas mortuary, kantite dimoun ki mortuary, mortuary pa en landrwa ekspoz lekor li. En landrwa konmsi ou vini, ou pran your loved ones, ou al avek. Prezan si ou ti le anmenn dan lakour pour fer en koze, it's your do. Me ou pa kapab vin eskan zanfan, 2 an, 3 an, pti baba. Kot en mortuary? Wi, zot vin kot mortuary. Prezan konmsi ler ou sey met en rezon, dimoun pa konpran ou, epi mazinen pour dir, ou pa remarke mon sagren, ou pa remarke mon per mon dimoun, akoz la prezan ou a vin dir mwan ankor, sorti la, ou napa en leker, tou sa zot dir. I pa sa, ou pe sey protez ou, pour ou reste pli byen. Deza Bondye in pran en member of your family. Nou pa bezwen annan dezyenm pour ale la. Dan menm fanmir menm. In vin parey ankor en kiltir. You know? Ou ale, tou dimoun, mon fanmir al mortuary. So it's difficult to change old habits. Se sa ki mon dir, konmsi menm si nou'n antre dan en nouvo normal, i annan keksoz ki ankor dan sa tradisyon ki zot pa le kite. Pa le kite. Yeah, selman with more education. La parey ozordi, i sa moman pour dir zot, pour dir, be, pa vini mortuary. Napa, i pa fer ladiferans pour ou. ou le vin get lekor, i annan en dimoun i vini reprezant sa fanmir. Nou pa oule ou pa get ou lekor, si prezan ou la aste ou pti serkey, i annan ou pti bout lo la, pti vit pour ou get sa dimoun, i oke. Me sa ve kot mortuary, konmsi en pti landrwa, premyerman, i en pti landrwa. I pa ase spasye. I pa sitan spacious, parey ou dir. Prezan la menm la, i annan kantite transpor konmela, akoz pour sa dimoun i annan transpor, park en pe partou, nou fer arive akoz parking dan lopital i vin en challenge. Prezan ou'n vin ankor lo la, la i blok trafik, e bann dimoun pe dispit, ankonbre. I pa konmsi en keksoz, pa fer nou en favor, prezan, annan ler pour Mister Rabat, i bezwen ferm en kou laport, koz en pe for, ou sagren, i pe ofans ou, i pa conducive. E tou en komosyon dan li menm. E tou en komosyon. Ou konpran mwan? E sa ti en keksoz ki vin pozitif, si mon war mwens dimoun i vini sa semenn. Mon a dir zot in sezi lekou. E la aprezan, konman ou dir, zot pa le fer social distancing, zot ti a vin dan zot mask. Ti pou ede ankor. Ou konpran mwan? Me bann pti detay, mon dir ou, i detay ki enportan. E zisteman, letan nou pe koz sa zafer social distancing, i annan en call, madanm ki'n call, i dir letan ti fek konmans zafer COVID, depi koz dan legliz la, bann servis relizyez prezan, ti annan social distancing, ou ti kapab vwar dan ban de a trwa, i dir be la, napa social distancing, senk a sis dimoun dan en sel ban. Be pa'n bon la. Si ou get lo graph, actually, the services, i tonm dernyen li. I tonm dan the high risk. The high risk li. Yes. Wi, gete, i tonm lo lalis la, i dernyen anba li. Akoz ki si ou pe get byen, ler servis relizye konmsi i enportan. I pou toultan enportan. Ki relizyon ou pe follow, me sa bann pti bout social distancing, se akoz i enportan menm ki konmsi nou ti fer mark bann sit pour konnen kot pour asize. Wi, akoz i posib, parey dan en legliz katolik, i posib. I annan en bon pe sit, ler ou asiz la, ou pa asiz la. Me ler ou war dimoun pa follow, ou'n fini anbaras, menm, ou'n anbaras sa per. Ou'n anbaras sa legliz. I pa normal, la, mon krwar Dokter Gedeon pou dir, ferm legliz. Mon krwar pou annan dimoun pou upset. Me konmsi sa per osi li, i devret ler i konmanse, i dir, mon eskize. Nou a rearanz nou social distancing, e nou a konmans nou, avan nou rekonmans nou servis la. La, i la. I enportan tou ki dimoun pa zis pe fer physical deor, andan, selman apre zot touzour pou debout deor, akoz napa plas andan, zis pour attend the service. I enportan ki across the board, sa physical distancing i ganny fer. Wi, wi, konmsi i devret advertise konbyen mon kapab pran dan sa location. Parey la, bar, ki en topic ase difisil. Ki en high risk. Nou ganny en kantite problenm avek zot. E ler ou sey eksplik zot, zot konmsi, be ki ou pou fer, konmsi, can we meet on a bar parey lontan? I non. Nou pa meet on a bar. Selman nou kapab meet at the venue of a bar, nou asiz lo en latab, mwan ek li, Dominique i asiz kot ou, mwan mon asiz la, nou share en drink. Me debout lo sa bar, parey nou ti abitye fer, ting ting, i nepli functional. Prezan, sa bar i a gete, i dir, ok, mwan mon annan setting pour 30 dimoun dan mon bar. Sa pou fer sans. Sa bar i reste ouver, sa 30 dimoun i vini, i ale, i vin ankor 30, ou konpran mwan? Me selman i pa le ka la right now, Dokter Michel. Egzakteman, zot, konmsi zot pa le evolye, zot le retourn kot zot ti ete avan, non. In dir ou the new normal, bezwen evolye. Gete ki mannyer ou le get ou biznes, be mon a fer li better mwan. Prezan sa enn ki fer li, konmsi de moman ki en boug i fer byen, ou menm ou dir koumsa, sa bann zans in pran sa serye. I ede. E i annan kantite dimoun entelizan dan sa bann zwe. Zot konmsi zot servi sa lentelizans pour montre pour dir, ou ti'n dir sa, mon fer li even better mwan. Ki ou ti'n dir. I pou gou. E pa prezan sak fwa mon pase, mon pe vin dispite ek ou, Dominique, ki ou pe fer? I pa vin anbarasan pour en dimoun konmsi ou vini tou lazournen. Lo premye dir, ou devret anbarase. Dokter Tirant konmsi i vini konmsi ou half the age of the owner, ou pe sey dir li, prezan i dir, ou pe vin donn mwan konsey, mon bezwen donn ou. Ou pa pe konnen ki ou pe fer. Ou konpran mwan? Exactly. Annou pran ankor en pe text, dir, bonzour Carole, mon konpran tre byen konman pour servi mon mask. Mon'n fer sir mon'n keep mon distans, mon pa en dimoun partying. Dimoun ki travay dan lofis, ler zot al lunch deor, zot pou bezwen sanz zot mask, non? En kestyon sa, dokter, si mon pou pran ankor enn, i, bon, pe text ki nou'n gannyen la. I dir, bonzour Carol ek bann dokter, mon le ganny en leklersisman. Eski i vre ki tou dimoun ki pe vin lopital or even travayer i oblize met en mask, akoz yer in ariv en lensidan kot sekirite in anpes dimoun antre lopital san en mask? Wi. Lekel ki pou reponn? Ma reponn. Konmsi, ler nou'n konmanse, lontan nou pa'n dir dimoun met mask, nou dir dimoun filter, nou met, se met en papye. Me depi sa semenn in konmanse la, si ou pa vin dan en mask lopital, ou pa pou antre dan lopital konman en viziter. OK? I annan en gran diferans ant the visitors and the workers. OK? The workers of Seychelles Hospital, toulezour ki bezwen fer triyaz, tanperatir, temperature control, pour li antre, apre en register. Dominique i travay dan male ward, tanperatir, register. Sa vedir mon konnen kot Dominique i ete mwan. Mon konnen si i malad, e li i travay la. Ou viziter, ou sorti se ou, desann dan bis, ou pe vin war en fanmir. Si ou, dan sa moman donnen, ou pa pe ganny konpran pour dir, ou'n konpran met mask dan bis. La prezan, konmsi ou pe anmenn en pe additional protection pour sa dimoun ki lo sa, la ou met ou mask, prezan i dir ou, be, ou pa'n anmennen, ou pa'n anmennen, ou pa kapab antre. I enportan ki sa rule la, konmsi ou dir, non, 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 fer leksepsyon. Les li pase ou, sorti Baie Lazare li. Me la, kot i vin problenm la. La i vin problenm la. Akoz konmsi dimoun i dir koumsa, be wi, mon ki'n ganny sa, wi, ou'n ganny sa problenm akoz kekfwa ou pa'n tande pour dir ou bezwen met mask. Me right now, si ou napa en mask, pa vini lopital. I pa functional, se en keksoz nouvo ki nou'n fer dir ou. Nou pa fer ou mizer, non. Nou pe esey dir ou pour dir things pe sanze e pe sanz this way. Ou aprezan, ou adapte, wi, ou adapte, ou bouze. Menm parey dan, ler ou pe get dimoun menm, i annan klasifikasyon, low risk, high risk, bann dimoun ki pou ganny sa bann konplikasyon avek COVID-19. And si ou deza malad, ou dan lopital, ou natirelman ou tonm dan sa bann kategori high risk. So, si ou pou azout COVID ankor lo la, i pou vin en pe konplike dan sa sitiasyon. Nou annan ankor en pe de trwa text, i dir, bonzour Carol ek bann dokter, eski absoliman enportan ki bann mask i ganny koud avek son lining pour li vin pli efektiv? Mon a pran ankor enn, i dir, Dokter Michel, ouver airport pour anmenn COVID Sesel, nou'n vwar si nou kapab met tou lekipman airport akoz pa dan lopital. Petet sa i dernyen loportinite pour vwar nou malad, i paret larzan in pli enportan ki montre konpasyon. Mon a pran ankor enn. Bonzour dokter, menm dan takeaway, bann dimoun ki pe tir manze napa mask, zot tir manze, droplets pe tonm dan manze akoz zot pa pran aksyon avek sa bann dimoun. Zot panse lo la? Well, ma konmans en pe lo mask. Parey son mask li menm li. Ankor, parey Dokter Michel in mansyonnen, i annan bann advisories tou konbyen pour koud en mask. But the principle of it is sa bout andan, i si fodre absorb delo. Sa bout deor, i si fodre repel delo, the droplets ki nou pe koz lo la, and dan milye, i si fodre annan en filter. This is the best one. So, akoz sa, ler sa bout deor i deor, si ou larg en droplet, mwan, mon pa pe gannyen. Akoz i tonm lo kote. Egzakteman. Si mwan mon andan, mon larg en droplet, i anmase, i pa larg deor. So this is the principle. Pour son materyel ki ou pou fer li avek, i annan ankor recommendations ki nou kapab donnen from the Department of Health about the use of it. Latwal ki ou pou servi pour koud li, i annan serten latwal ki ou pa pou kapab servi pour koud li. For example, en latwal very mince. OK? Enn bann pwen sa bann mask, espesyalman bann cloth mask, i si nou tou nou annan COVID, for example, sorry, pa nou tou, annou dir dan en batch 10 dimoun, senk i annan COVID, senk napa. Si nou tou nou met sa mask, sa senk ki annan COVID pa pou donn sa lot senk ki napa COVID. I enportan. Dan en sitiasyon, for example, annou pran sa enn ki la, ki bann mask ki popilasyon pa si fodre pe mete dan semen, kot zot, in the public? I bann N95 duck bills. Koumsa. So this is not recommended. This, i ganny anmase pour healthcare professional. Sa pour profesyonnel lasante, sa bann. Li, i vreman anpes ou ganny sa maladi li. So, si ou pe deal dan en sitiasyon ki toulezour ou pe ekspoze ou ek en dimoun pozitif, ou pe ekspoze ou, the chances are much higher. So this is why nou kite, and the availability, the breathability, ou pa pou kapab reste dan en mask koumsa for the whole day in the office, ou pa pou kapab respire. So these are considerations ki nou met an tet ler sa bann cloth mask in sorti. En call osi ki'n vini, i dir, i pe demande, parey dan bann loto. Dan bis nou pe met mask, i obligatwar, me selman dan loto, parey si en dimoun i desann, Dokter Michel, ou'n desann, ou'n vwar mwan, dizon, mon servi en legzanp, ou'n vwar mwan lo bus stop, e ou pou donn mwan en pasaz. Eski ou kapab donn mwan en pasaz? Mon pa reste ansanm. Ou kapab donn mwan en pasaz, me selman fodre la ou servi mask la. Akoz get mwan byen, de moman ki i ou fanmir. Nou mask, ou loto, nou loto, loto nou fanmir, nou pe ale. De moman ki ou pran enn ki ou pa konn about li, ou la ou konnen pour dir la ou'n fini disturb plis ankor si ou met aircon dan sa loto. Si ou pe kit vit desann, ki most probably the risk is lower. Me si ou kit aircon kot saler pe resirkile, akoz zot annan sa bouton konmela, non? Ki resirkil saler, ou pe met ou lekor pli a risk. Sa menm ki bann detay, donn en pti pasaz, konmsi ki ti nice, i kapab vin en challenge pour sa fanmir. Savedir, i a swa sa driver, menm si i konn mwan, si i pou arete, ouswa, OK, si ou mask ek ou, annou ale, si mon napa mask, ou pa arete. Konpran, i pou apepre koumsa, en. En pti text i dir, annou fer keksoz senp, fer tou dimoun met mask dan tou landrwa piblik, nou dir met mask dan bis, selman nou pa pe met lord ek sa ta dimoun ki bwar obor dan bazar, ou partou dan bann distrik, get Cascade konman en legzanp, de pwa, de mezir, en ta text nou'n gannyen, mon sey fer mon mye, mon a gete, sa enn in repet son lekor, mon'n lir la, i dir, bonzour, demann dokter, nou pe koz lo social distancing, selman i annan pti restoran ki pe fer bann fonksyon, pe pran akout 50 dimoun alafwa dan landrwa i pti pti, sere, e lotorite pa pe get ladan, sey get en kou dokter, silvouple. Mon le, bonzour toulede dokter, mon vwar zot byen dan zot mask. La pe donn legzanp, e sa enn li, sa in repete, mon'n lir ou text, mon'n anvoy trwa fwa, mon'n lir, e OK, mon pran sa enn ankor, i dir, bon, mon war li tre byen ki bann lofis gouvernman pe dir dimoun met mask, mon felisit SRC pour konmans fer tou son bann kliyan met mask. Mon pa ankor enn, zot kapab tenir touzour sa bann. I dir, i annan en konfizyon total pour met en mask ouswa non. Fer li senp, silvouple, pas en lalwa, fer li mandatwar partou ler dan lespas piblik. I annan en tansyon, dokter, lo sa zafer met mask la. La, i pe demande konmsi fer li vin mandatwar en pti pe partou la. Mon santi i annan en tansyon la, lo la. Well, si ou pe get byen, tou keksoz ki'n fer gradyelman, i pou vini lo sa pwen kot finalman, konmsi pou dir, i en lobligasyon. Pour le moman, nou pa ankor koz community transmission. Si nou konmans koz community transmission, la i vin otomatik the next day. Me opening nou borders, i pou anmenn serten additional challenges. Menm ler ki protez ou pou vin number one. So, ou rapel parey ler Cat Cocos konmans ale, konmans met mask, ler SPTC vini. Rezistans i vini, apre dimoun i ganny sa konprenezon. Pour dir, mon pou bezwen mete akoz i en additional care ki mon kapab fer pour mwan. Sa zafer met mask la, i pa personal la. Konmsi pour dir, en boug pe sey challenge li, pour dir li ou vin met, konmsi, i annan keksoz ki konmsi ler mon pe look at the big picture, mon dir, as I go out, mon pe al fer dimoun, mon pou sensitize zot, pour zot konpran, pour dir, i annan diferan keksoz pour ganny aplike diferan moman. The timeline montre ou pour dir, sa, nou follow the world, nou pa follow zis nou, non. Konmsi montre ou pour dir, the importance of the mask dan en pei in vin primordyal. Espesyalman, sa bann pei in ganny community transmission, en kantite dimoun in mor. Tou sa nou pa'n gannyen. Sa ki'n ganny second wave. Second wave, la i pe monte, montre ou pour dir, in fini montre ou pour dir, ou ganny en serten proteksyon, ou pa pe ganny proteksyon konplet ou. I vin en serten proteksyon pour ou pe servi en mask. Nou'n konmans enplimant sa dousman par dousman, non. The time will come when everybody has to use it. Obligatwar. Obligatwar. Sanmenm ki nou pa pe konsantre lo sa ki ek mwan la. Sa indisposable, nou pe konsantre lo cloth mask. Anmenn sa cloth mask kot dimoun. Kot prezan tou dimoun i annan. Sa ti annan en pti konversasyon ki madanm i dir koumsa bann bwarer pa pe servi. Zot bann vulnerable group, zot pou toultan en pe diferan ki larestan. Konmsi ou pa vin fer ou evalyasyon, ou pe debout obor semen, ou evalye ou lekor avek sa boug ki pe bwar dan kwen semen? Non. Ou evalye ou lekor lo en higher kontra, dir koumsa, ti a bon zot konmans servi mask zot osi. Pas sa pti mesaz. Pas sa pti mesaz. Pa konmsi kategoriz sa dimoun, sa dimoun anler li i dan vulnerable group ki ou pou bezwen ede pour ou sey bring en pe son latansyon. Kekfwa en zour bomaten ou pase, prezan tonton pe debout dan en mask osi. Tousala. Prezan ganny pouse kanno tou. Ou pe konpran? It's also good to mention ki, parey the Department of Health, i met guidelines, i donn advisories lo ki si fodre ganny fer. Because obviously we are the professionals dan sa sityasyon ki pou dir, this is konman i transmet, this is, selman, it's not really that we are the enforcers. I bezwen nou tou nou travay ansanm pour enforce sa, so this is, nou met guidelines, nou met sa bann pwen devan ki dir ou ki pou fer. It's you and other stakeholders who should enforce the rules in place. Wi, even ou ki travay dan media, ou pa pe mete la ou. Me si mon pe ekout bann zistwar parey bann dimoun dan CNN, i annan kantite zot ti ganny COVID-19. En, bann dimoun ki dan CNN, bann top journalist, journalist, en. Interview dimoun toultan. Richard Quest ki ti vin isi. Li osi in gannyen. Li osi ti gannyen, yes. Ou pe konpran? Konmsi i pe montre osi akoz son louvraz. I pa ti pe servi mask pour fer son louvraz. En? I prezan sa bann interview ki vin enn deryer lot, dimoun i antre sorti. Ou fini met ou lekor at risk. So, i montre ou pour dir, i vre. Me mon krwar lo televizyon, tou dimoun deryer mask. Pou vin en pe challenging, mon krwar, mon pa konnen. Mon pa konnen si ou ti pou kapab fer prezantasyon dan mask ou. Konmsi pou konmanse parey demen bomaten ou vini la ou dan mask, bomaten pour Bonzour Sesel. Kekfwa pou en pe challenging, non? Mon mazinen, me selman si i dan nouvo normal, nou, we must. Ou konpran? Wi, me selman kekfwa ou aret anmenn dimoun andan. Konmsi nou aret vini. La i fer ou vin pli for, akoz ou pa pe socialize, napa personn, ou war. So, i bann mezir koumsa. La parey working from home. I en new normal sa. Pa en boug ki fer zis bann zafer anler lo son laptop. Working from home in vin en bon model. Lemonn antye in pas lo la. I lo menm zafer menm, social distancing menm. Reste dan lakour, pa vini. Reste dan lakour travay. Dokter Dominique Tirant, Dokter Robert Michel, mersi bokou pour fer letan la bomaten. En ta koze, en ta teks in grennen, me nou pa'n kapab fini. Me selman, mon remersi zot la bomaten pour vin eksplike. Zot in war konsantrasyon in for lo sa mask, dimoun i pe tande, i annan en pe presyon, en pe komosyon, me selman, mon mazinen dan sa nouvo normal, ek bann zour ki vini, nou a kapab ganny li, nou a kapab reisi fer li vin byen. Mwan osi mon dakor. Yes. Nou pou fer li, nou. Nou a fer li. Mersi bokou e bonn zournen ozordi, bon kouraz. Thank you. Bye bye. Vwala, Sesel, la nou ti pe koz avek Dokter Dominique Tirant e osi Dokter Robert Michel, kot nou ti pe koz en kou lo bann nouvo devlopman dan bann nouvo normal. Sa ti nou topik konversasyon.